Hello guys, welcome back to my channel. Joto lamsogo ani channel o haino hai. Hinkhe nahadi ang tini bokhorok suka do. Mane ek sapta ka khata. Hinkhe ikom as ikom ta hai nai nai di agini bai. Mane o bwkhanai suya phuruni bai bwkhanai sui pai bo ta hai. Wngkha nai di ikom. Hinkhe tak hinkhe sarik do, jotono sarik kaham. Hinkhe tabuk khe chwng mane a nogo thangna ta. Thaising phungni 6ta dipor jora hinkhe bwkra bari o se ang chwla nogo ta hinkhe tabuk hinkhe ayang parani a nogo thangsinai hinkhe tabuk 3 sariko to mwtai rinai. Hinkhe mwtai rikha hinkhe, mane tabuk mwtai hatirok khai bai se nogo thangsinai ta. Abo khe bokhorok sui sui bai se poriskar khe tukujak. Nahadi ko borokno ani bag twi rikha do, bono manwi rok twi rinani khe pura risk si. Waisa bo twi khaino ani bag twiwi norok agini video nuk khana. Ani agini bag bo twi hai daily ang twi mani ta. Abo tuk tugo gari bisingo ri rohorkha, ani ATM card rok tongo, ani top rok tongbaio, ani daily use khaimani bwrwi rok daily use tamo khaiba lipstick, cream, atwi rok ta jotono tongo ta aro joto ri rohor paikha chala sakhai chalai. Hinkhe abagwi bono manwi rok yapharnani kis kiriwo ha pokchal se pokchal bo. Ulo rogo bazar rogo ano twlang twrwngwi swkamai rok swkai phaino siniya nukya jaga hinkhe aswk khe pokchal. Homa lengo hapungo pura. Homa lama khe kusung nukha nokha hasing de ba. Ha, nahadi lama thasung tongkha. Guys, hinkhe naidi. Rangchak khurlaio do oro rangchak, rangchak, oro rangchak tongo si iko nahadi. Rangchak khurlaio. Oh, tuk tuk kaisa phaile tongo amse borok tipta. Tamo swngo khe twlang ya sa hai. Hinkhe guys, iko tak chwng mwtaini hati nai tongo, aro bazar sokphaikha hinkhe sabuk nakha, chira nakha, hinkhe iko dara bo sokphaijak sini parani, hinkhe bo hinkhe oro dam bangjak oro naliya hinkhe chwng khe nakha ba oro naino tongkha ta, hinkhe chwng tak oro tam tam nanai norokno last dige phunukgano mum dup kathi bo nabaikha, hinkhe bwswk bill phaino naigra nakho ta. চারটা 40 টাকা, একটা 10 টাকা। কত ওটা? এখানটা? Hinkhe guys, thalik rok nabai tabuk oro tak phol phokra ni dogano phai sokphaikha, hinkhe cherry bo nakha, hinkhe kisa cherry hamjakgo do, hinkhe obo rikha, kwbang rikha, hinkhe mwtai prasad bo naithogo hinwi cherry hinkhe dui packet nakha, hinkhe tamnai wngkha tabuk khe narikol nai tongo, hinkhe obo chikon chikon se 30 taka sano, apple bo nai paikha ba, hinkhe tabuk obo nai tongo ta kaisa phano se bwtwi kaham khe kwrwi, hinkhe tophano kaisa sai nagra kha, obo twlangnai hinkhe tarpore hinkhe tabuk jerabi rok nanani phaikha, o jerabi dogan bo takno sokpai drop, hinkhe sini para ni borok mang se o dogano pungwi tongpai sio, eko mama songrok dara songrok ta, hinkhe yang dogan khe phiya tak se phai drop ko bo phaikhe se tabuk bini o jerabi takra thaisa kisi tiya takno ma pailangnai bo. Hinkhe guys, iko manwi nabaikha, hinkhe mwnai song tini mungko Kali puja kaima jaga, dogan na hwnwi hinkhe ba hinkhe borok glass rok wngkha rok paitudi hinwi sawi wngkha one time ni wngkha rok ta hinkhe aborok bo pai nakha chwng ek logi khaino hinkhe tabuk nogo thang tongo chwng tuk tuk rijak khe ma twlang sio. Hinkhe final guys para phai sokpaikha, iko obo khe Kali puja kaimani jaga. Hinkhe guys, nahadi ko, tabuk khe bus abo swnam sinai, hinkhe 12ta o pho, hinkhe tophano 8ta 9ta dige rok tudi hinwi sao, hinkhe takhe to 7:30 baji tongkha, hinkhe swnamte swnamte obo haino time thanai, hinkhe tabuk swnam gana swnamwi thana phuru ang norokno phunukgano, hinkhe tabuk khe mobile rok romna kwrwi ba, ang saichung jaba hinkhe aswk norokno phunukma glak. Ready wng paiwi ang bo ready wngnai, ani look bo ang norokno phunukgano ang bwtwi hai khe ready wng thanai. Hai to haino amtwi sikoi ko je, amtwi hai kheno hinkhe ready wng pai phunukgano ta ang bwtwi khe ready wngnai, ang tamo kan thanai. Hinkhe tabuk swnamgana mwtai ni manwi rok. Hinkhe guys, iko oro khe mwtai rwjaknai, mane twk paitudi hai khe ta. Khum rok se kwrwi kho, tak thangde lama o buini. Lamani. Bwtwi kisa ban tikri. Bwtwi sikri. Bwtwi kisa se, kisa tamo loi di. Ayang ta radi, o chikon no radi. Okay. Abo ni khina rene. Kaisa tola o manwi bo kha potrika. Hingke guys, naidi sini mwtai prasad wng ong baikha, swnam paikha. Twk se chakliya, ordek manwi pura siri maliya, hang kisa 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 ma risi. Hingke iko khe bumung. Bwtwi khele nosto wng thangnai ta. Kuna digi tikhe dabui kwchanai jat khe di, tamo bahai khe. Aw, riwano kaham khe. Nge tabuk khe ang ready wngana guys, ready wng paine malai no. So guys, hingke ready wng paikha ang tabuk. Iko phunukgano. Ready wng paikha. Hingke tabuk hingke thangsinai, mondiro ta mwtai wngma jaga. Ampai hingke lama thangdi thangdi jang khum kholai tlang thangnai. Thangmalai tata. Hingke guys, ko phai sokpaikha tabuk, borok se phaibai ko, chwng onek dati sokpaikha, bo chwng hingke 9:30 o se kwlainai pho, hingke boli hingke 12ta pho hingke chwng tabuk mwtai bo ayang ko digi riri gana, mwnai songni dogano, ambai hingke time hingke chwng aro thangwi ri sinai ta. Hingke basi songbai malaijak naha di ko, basi pura naithok khlainai sajwk phaitijak waisano, bwsajwk bo tongtiro. Tam tam sa nang ba. He abo dai tong mele. Ei, borok saman video khe ko. Nwng da dogan malik? Oh, mwchang lai kha ba, kosom bai kosom. Abo buda nongni, abo buda nongni, abo buda nongni. Abo tam ba tok bahan, tok bahan da? Oh, nong tok tiba dek sebai thangap le. Sabni bwtwi jan chikon chikon mwsai tongo. Aro. Ang khana khana borok no chikon chikon khe nuhuro. Koto, koto. Mili ringo. Koto, koto. O, chimalang sor tam phalnai gana hari. Mwsai tong de oro. Nong nini noro khe tam tam tongsa. Dal bora tongo, pani puri tongo wngkha. Pani puri khe bokho? Chaya khumna ang mwtai rwna nango. Dal bora serei tongo. Oro kaham khe serei tongo, kothok. Cha bo tongo, pani puri bo, jal puri bo, tam rok tongo. Oke, wngkha. Pani puri. Gra khe cha, ba, bong se joto ready. Baro moja bo tong tiro, tok tiro, gra bo tong tiro, twi bo tong tiro. O, i ko samni bwtwi toni. Nini khe tam sa? Nini khe tam tam to? Baro moja. Oh, ya thek bokhorok. Thokai moja, thokai moja. Omo khai? Oh, mangso mo. Oro khai koi phal tei. Nini oro khai tam tam tong bai. Tam muni tong kha sati tam tam to. Baro moja. Baro moja tok ti rok khai tam sa. Mangso khulugwi da naimano. Mangso songjak. Hingke okhai thaiplok. Napik bai da. Napik sara. Napik bai. O berma bai. Cholo. Egg roll malik. Bila ordek se bai thangna nahadi. Tok ti rok se kwrwi bai kha. Ba, nini ordek kwrwi kha na. Rang gwnang se, rang gwnang. Ei, awang bangwi bo tong tiro. Ikola sa yang sa awang bangwi rok. Ang non sere ba yang bangwi tongo, narkala rijak. Narkala rijak. Yang khe phiya chakma dogan mamang kha ta bisi. Aw. Ma, muktwrwi thangjak. Oro khe haino hai tisa. Baro moja tongna, toktwi rukjak, pani puri. Dogandar rok mang se joto. Hi hi age. Yang hingke Chakma dogan wngkha ta, tola digi hingka hingke Debbarma dogan bango. Hingke ang khe talsa. Chakma cross Debbarma. Awang, awang. Oke, awang. Wngkha yang kha awang swnamnai jwngma. Kisa andar wngkha da. Oi, borok. Belai khe nangkukmani samung kotor abo. Yang nahake de. Belai khe nangkukmani samung kotor. Abo chwng tabukbo samungo thepai manya ko samung. Abo bagwi chwng jotono no koyo norok jotono kisa phaibai khe hwnkhe chanai. Yang hala. O naga di, o pura jadu, jadu. O bokhorok tiklai si di. Tiklai na ba. Pura koi million jadu no solo haje phungni theke ta hai mama. 9ta bisi khangke, pujari khangke, ampe khangke, mai chasna mai kisa ok phajang no do, hai phano mwtai na hwnwi phaijak ba. Norok hwnkhe dogan na bagwi exciting ja, pesa he pesa. Ei, mili jatra da kha. Nungni dogan. Tam song yang naisik la. Wah, yang DTC. Mani bwskango phaisa phaidi, nokni naikini bo jaga tongnai, norokno saklai rijaknai. Volunteer songni je mung saklaimani, volunteer norok je jaga tongo, dakti dakti khe. Sanja samsam jorao, chini o chwng thamsa club ni nokhlao Ama Kali Pujani puja khaimani bwkhaktwi. Ready. Tabuk bisingo chengna thanglai tongo. Belai belai kheno hambai, aboni loge loge tei waisa saklaijakmung chini bukhuk Trina. Bukhuk chini Trina Charmano koinai bini rwchapmungno ready khaiya koi chini stage sakao ready khai tongphaina bagwi. Hingke phari chwng bukhuk Trina Chakmani mwsamungno lailainai, joto pal khe bono lamsokmani, joto kwrwngwi, joto pal khe. Belai belai kheno hambai. Eko borok thaichung simi je mai khuru mai khuru takhe mwtai ribikha takhai chalai sinai. Mami charinai suna tawa he bo bara moja pai ready wng tongo. Ai yak sude dukati tangmani yak bahai wngo. Twi ride. Ei dukandar twi ride twi twi. Hello. Rupa darling twi ride. Oh, tam bithi da bo khai. Muni paijak rok no tai ko. Ba bwsajwk ni se. Gundi gori mani, hasmola ri mani. Takhai takhai pani puri chagra, pani puri dukano. Thade. Dal pura phalmani tak beche kini wngya kho. Ang nini dukano pani puri chana phai pani puri. Pani puri bo tongo. Bwswk. Tongo. Pani puri 10 taka no bwswk. Soita. Soita. Dragon. Chai nai. Ani dal bora hwnkhe atta se 10 taka ribo. Tai di. Eke dal bora 10 taka ni. Ei, no pani puri sa dal bora 10 taka ni. Moso yokno ba, moso nangjaliya songkha lem jakha. Paisanga songcha bai songkha khe bini bal se songkha.